ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှာနေကိုကြီးချူအပ်နေကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ဟိုပုံမှန်လင်းပြောရရင်ပေါ့နော်။တိတ်အများကြီးပြောကြရမရှိပါဘူး။အခု तू ပြောသွားတဲ့ तू ကတော့မြောက်ပေးတာပေါ့။အာဗမာတပ်ပေါ်ဆိုတာဒါလုံးဝပြတ်သုံးနေပြီ။အလွန်ဆုံးကြရင်လင်းငါနှစ်တော်တင်မှာဟာလူဒုကပီရီယက်တပ်ပေါ်ကြီးကဒါမှတပ်ပေါ်အစ်ဟဲသစ္စာလေးချက်ဥဋ္ဌိပန်စင်နိုင်ငံတော်အလံကိုင်မီတော်စနစ်တကျစစ်ဖို့တယောက်ကချက်ချင်းဒီအကျန်းဖက်လောက်ရတည်နဲ့ဖျားမသိတရားမသိစိုးကျင်တိုင်းစိုးမိုက်ကျင်တိုင်းမိုက်ပြဲကျင်တိုင်းပြဲကွဲကျင်တိုင်းကွဲနေတဲ့ဆေးကြောင်နဲ့လောက်ရတည်နဲ့ဒီလိုဒင်းကျန်းလိုက်ပြီးတော့ကိုဝန်ဆောင်မရှောင်တက်ရွယ်ကြီးဝင်းတဲ့လူမရှောင်ဘဲနဲ့တွေ့သည်မလိုက်တတ်နေတဲ့ပေါက်ပန်း40အဖွဲ့ဟာဒါမှတပ်ပတော်စစ်စစ်ဖယ်ရွယ်တပ်မတော်တဲ့အာခက်လိုက်တာမတိနိုးနာနဲ့ကလေးတွေကပြောတယ်ဆိုရင်တော့ဒါကတိတ်မပြောတာပါဘူးဒါသူ့အထင်နဲ့သူပေါ့အခုအကြီးကသူ့ပါဇက်ကဗမာစစ်တပ်ကတော့ဒါ၄ငါးနှစ်ဆိုအကုန်လုံးပြတ်သုံးသွားမှာတကယ်တပ်မတော်အစ်စ်ဖြစ်တဲ့ဖယ်ရွယ်တပ်မတော်ကြီးပြည်သူတပ်မတော်ဒီ PDF ကဟာနားထောင်ရတာဘလို့မှအဆင်မပြေတော့ဘူးဘလို့မဆင်ပြေတော့ဘူးအဲ့ဒါကြီးကဖီးတွေဝင်ပြီးတော့ကိုတော်မှုမဝင်ဘူးစကားပြောရတာတော့ရောက်တော်ရောက်နေဖြစ်ကုန်တယ်အနာသူတို့အင်တာဗျူးကြည့်လိုက်သေးဟိုကအဲ့စကားကြီးသူပြောလိုက်တာမဟုတ်ဘူးယကိုရန်သူကိုကိုဘလောက်ပဲမုံမုံဘလောက်ပဲတိုက်ရှင်တိုက်ရှင်ရန်သူရဲ့အဖြစ်မှန်ကိုတော့ချပြရေးရမယ်ဘယ်ဟာအနာချက်ရှိတယ်ဘယ်ချက်ကကောင်းတယ်ဘယ်ချက်ကမကောင်းဘူးနော်ပြီးတော့ကိုဘက်ကလူကိုလဲကိုကအမွန်းတင်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဓမ္မဒိဋ္ဌံကြကြလေးပဂရိမြေပြင်အခြေအနေနဲ့ PDF က PDF ပေါ့ UNG UNG CRPH CRPH ဒါပဲလေဒီသူတို့ကနေပြီးတော့ဒါပြည်တော်စုတပ်မတော်ဖြစ်ဖို့ဖယ်ရယ်တပ်မတော်ဖြစ်ဖို့လုံမဲ့ဘာညာအဲ့လောက်ပြောရရင်နားတော်လောက်ကောင်းလေတယ်အခုကဒီဗမာစစ်တပ်ကြတော့တကယ်ဖက်စစ်အဲဖက်စစ်ဟုတ်တွေ့ရမြောက်ကောက်တက်နေတဲ့လူတွေပြီးတော့အကျံဖက်ဝါရကိုတိုက်ရိုက်ပုံတူကူးချတာမဟုတ်ဘူးအကျံဖက်ဝါရကိုတိုက်ရိုက်တုံးနေတဲ့မြန်မာနိုင်ငံလာပြီးလယ်လီကောင်းပြတ်တွေလုံပြရတဲ့လူတွေကြတော့ဒါမှတပ်ပတော်သားအစ်စ်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာတည်းကမောင်တို့မယ်တို့ကိုဘဝလဲကိုပြန်ကြည့်ကိုဘာလုံနေတဲ့လုံရလဲကိုကြည့်နော်ဦးစိုးပြောတာမင်းတို့မေတ္တာနဲ့ပြောတာမင်းတို့ကလူတစုရဲ့အတုံးချကံဘာမှရည်ရချက်တိတိယယောက်မရှိဘဲနဲ့နော်ဟိုလူတို့အားကောင်းတော့ကတော့3လနဲ့ဒီမိုကရေစီရမယ်ဆိုပြီးတော့တောင်းတောင်းမောင်းမောင်းနဲ့ဟွန်စေုပ်ရှုပ်ရေးလဲကျင်ညာလိုက်တော့ကြိတ်ပြီးပါတီဘတ်ဖို့တင်ဖို့လုပ်ပလိုက်တာစေုပ်ရှုပ်ရေးကျင်ညာပြီးတော့ဟိုဘယ်လိုခေါ်မဲကွာဆယ်ရတောင်ပြေးလို့လားအဲ့ဒီပါတီဘတ်ပုံတွေကရပြီဆိုတော့ဟာငကောကများညှိထားကြလားအာနာမသိငင်ကများညှိထားလားဒါလားလူလူအတွက်တောင်းတောင်းမောင်းမောင်းအာနာရှင်ကိုတိုက်ပြီးတော့လူလူကောင်းဆောင်ဟိုအဖိုးကြီးတမီးတွေကအခုနော်ဟိုဗာနေဝင်းတို့ညာဝင်းနေဝင်းတို့ရဲ့အမေတွေပေါ့ဒေါ်ဆန္ဒဝင်းတို့အဲအဲ့ဒီလိုသူတို့ကြတော့ငါအဖေအောက်မှာနေရပြီးတော့သူတို့ကြတော့ဘလို့နေရတယ်ငါတို့ကြတော့ဘလို့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့အိတ်တာမစ္စရာစိတ်နဲ့များမြန်မာနိုင်ငံမှာလမ်းကြုံလို့ကုန်ဆင့်ပြီးရောက်နေတဲ့အချိန်နဲ့88အောင်ကြွားမှုနဲ့စုံလိုက်ပြီးတော့များမချေပွဲဝင်နှွဲပြီးနေရာလုတာလားစဉ်းစားကြရတယ်အများကြီးပဲနော်ဟိုသူတို့သမီးတွေကြတော့ကောင်းစားရတယ်ကွာအငါတို့သားသမီးတွေကြတော့အဲ့မှာဟိုပါတလို့ပေါ့ဘူစီရတို့ဟိုဘူချုပ်ကျော်စောတို့ဟာတကင်တန်းတို့အနွယ်တို့ဘာတို့ဒါဟာလွတ်လပ်ရေးကြိုးပမ်းမှုမှာတူတူပဲသူတို့ကြတော့နေရာရလို့အာနာရီနဲ့ငါတို့ကြတော့ဘလို့နေရတယ်ဘဝနေရတယ်ဆိုပြီးတော့ငငယ်တော့ကရွှေထီးစောင်းခဲ့တဲ့ရွှေစင်မျိုးဆက်ကိုခစ်တစ်ပရိသတ်အနေနဲ့ငါအဖေဘိုးချုပ်ဆိုငါလဲရှင်ဘရင်ဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့ကိုတစ်ဖက်နိုင်ငံတော်အကြီးကဲအဲ့ရဲဘော်တုံးကျိတ်ဝင်အာနာရှိတဲ့သူတွေရဲ့တာသမီးတွေမိသားစုတွေကိုများမလို့လို့အဲ့နေရာဝင်လူတာလားဆိုတော့တန်လျာတွေကဥဆိုးတော့ဗာငကိုတွေကရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်ဥဆိုးတို့ချက်တယ်
tu ye yo ne parabi ne mena mi chete qua attanja in tanare kayuna lulu chete bello ciao ne pipi di pipoila kenjin pisima usuru talalo tomesa lu miao dime tu ye baba mute wara yuro usuru lakan lu miao me attacco uno di gabbiola la uso membibu la dana mem sombu session di viola ma io in ege già yet di aiuti yaute Kaimave, uso membe bu. Padi on a yeri, lo vure, time, nenele ne talamare. Aido, udine biogenaga. Mauno meru nene. Dine, mauno meru ye, yelu, poani, vido, a young soli le can vivi. Posa quatele yawni. Nemo se rega, a good town lo dane, tan vido. Bioso, libi, arau. Sitaka, Matibulas, Tidabo, Talusani, they call. Tikima, Pura, Luzalu, Gauni, Tamila, Mayama. They get Anashins and Pelubimale. Menu Piotro, Batonama, Palu, and Yalu, they have say to look like Daru, Baru, Yaru, Pumini, Dai, Chabula, Chabumabo. They lose it, Dine, Tawando Dane, Pay out Ramles, Taka, Akon Trevida, Tibida, Diamond, Babalu, Talumia, low level. Analysis, idea. Tu la tema anali. Tu adu anabetende. Tiriya ludo. Ba, se jauni lavaro. Ba nejume, nyanejume. Hua ta kali ve wei lutem laida. Pungi va piego. Penyami la pengeviani la. Agnoru. Ba madini, abadine, denanse mueri utepido, laimo a denka luca. Vedi yarama, agnori a tachua, vido. A se jauni lavaro, ba bare chume, nyane chume, bari nyari ne. Te gare che patuia lule lule o ataniya, te mi urifico. Dilu eh. Ne mi urifico tatuara ne, papi mlesra, ti vida. Ta mi urifico di jago, da luce ma pura luce aume. E mi non so so ene di anashin lura suye. Anashin a ilo, cena di abu mabu. Poboroji Cambodia ma blu kangea le lu kamani di nesata donenga ma gu mi lu bian do lan ne da byo de kwa ba ma le lelo sabe no ma got do poboro da nga ho ba di ma byo u no donen anisa song Cambodia chi lai chan ma blu ri so pya tat bi lo blu ri lou pa lai lu ba ri phit kon ne ani tha yi phit kon la donenga ma ara myu phit bu la papà più pure eh lure o da cara mio re a monto io are a monto a te o da cara ho lurenza nimia iero baro ne da cara soppia tappi yazia mishi a papà sasse qua ne setta nimbanda lutara mia donne gamma ara mio beana scello pure ho seguì mi sanne tonda o gaisare a sei no cuba tu mi abbia sanne Parti di barriere, la gang dopo nene, più di me, show you, video, do lo sare goni. I don't lo sare, media, idi ne, pao video, show me up, vira in ne. Vedo, poari, ne mona, uso, allora nare. Anna, si lo vio, me donna, e nisa so, e nige. Qua, nene, tisa nere, tati, pissing, iso, e lui di bar. Po boss, lui di diavo. Comandi di. Pelopo, non ino guarale. Pelo pelo ide yazi ao shi la pian sin sa ai no chatin tha dia kaung ne lou ya myo ri ne thon nai gan ma ba ma le ai lo ana shin be do a lou hu le ta nai gan lo ho ma jo lo ma kon ni phit kon da te ma lai da ga phi da ri de ma te kin ya ya sat sat lu ri ye bwa o myo ri ya tong ya do de maung tou bi lo ถ้าลุกขึ้นมานี่ก็ลุกขึ้นตาลูลูเนี่ยไม่ดูหรอกคุยแล้วมาตันจีไม่ใช่หรอกลุกตัวละดิโทนไงมาโทนไงตาจีอย่างไตยอ่ะอ๋อไอ้ลูกพิษเสียมอยู่เยอะโอ้ไม่รู้ไม่มีอะไรหาตักกะไม่ทิ้งจีนเลยรู้เสียดาเลยลีดองดาดาไปกว่าจีนน่ะก็จีนมาบ่จีนเอาเลยตู้พิษเนี่ยตู้ตัวละไปโคดาเตลูเลยปาราไปงารู้ตู้ปอดาซวยเนี่ยเส้นเจ็บน่ะโคดารู้ งารอมาพระธรรมมาสิลูกตะคานี้อุกขังอ่ะปูดิชื่อดาบ่6เกณฑ์เตเลยสิมัตติยาธารี
No, ma non ti ne siete dati mi risulta. Con un ciò perché te le sei non bella. Allora, prima o più lo vedo. O te ne hai bisogno di un po' di tempo, trova lui, trova lui, tappi d'acqua. Me lo vuoi fare, vai più con la. E tu le dai, mi muoio. Da che anna c'è in sogno, ti lo cavo io, bello, ma non dico. Ma lo vedo, me lo pausa. Oli, ti ha oli. Non muta come qua. Tada, io non ho la daria. Yonevi, dammi di gaunia, tongiali, chilebe. Truye, pingo, tabui, one yonga. Pankame, tongiame. Se joye, yokame, be, and I never don't look out of my children, you don't look out of my. The medal mabo. And I, you good. Tondo, you blow on jaw. Tu and the goya, mammy, the kitchia, tu, the akawavi. The allo, yoroshi. And a pomia shop yogo. I say, ah. Tu ne vuoi andare a Piazza? Tu ne puoi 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 andare a Piazza? Tu The cat tabro a sepia de Pidu tabro, Pidiaga. Va perre tabro. A tu cave. Di loda tuya mia, di tuya capi. Tuya win low, Kalila metta, Luigi metta, Pisci duo, Machi duo, a co. Meme mi in the meow, Luci nai low, ne duida. Tabro a sisso e no. E tu, ma tabro, you eh. No? Uchato chaga ne, di dai, viaggio non ti mi google ham, Luciani. Ai tabro, mi uido malava negua. Non è un problema, tu hai un problema, non è un problema. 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 Non è un Ma non è partito qui, la gai, tu hai partito, la pido, giovi, la sorò, tu giovi, tu giuda. Ma la cuba, me, me, ea, baby, tu, tua, papa, le mamma, siu, papa, le blu, gau. No? E ne sa, boa, tamu, lola, tamu, anayaro, tamu. Tu le, yoro, si, vedi. E tu, e la, unge, da, a con la, le, yoro, si, diva. Lo sari, ive. Na, porin, yora, na, yebo, yebo, yebo. Quando io ho detto che mi ha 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 detto Lusso Yanni ne sono gono. Pulai giampati pico. Drobbio a dubia le mianinga ma roba chimla, lagge. Coni cuyamla lagge. Chanare commercio, pa a dubia le malau. Tay timmagine, si a roba usrale. Yabo yala machine, goni a take come come. So yara, uaisi. Di goni dwello adi. Tro lugani ne ne tha cha pi da nai ngan ta khu ma a tro lo at ni de a ri lu myo su ga le myaw pya yi san taw khan ni ya da ka ba ma tro a chaung pya pya pi lo tana da lo ba da lo ne ho usma bin la rin lo bwa sin wa da lo myo bo di bwa yi ya lut bwa yi ti da da ba ai do maung lo me lo a ni ne ai toki kaung kaung ne a ku mino si yaung ne lu ri nga chi lai da ye men lo Quando le cose si sono fatte, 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 si sono
ลุบยาราเนี่ยอ้ายตรัวผะเข้มพุปลั่บบ้องชาล่ะตอนๆลอกกิษาดิแลไม่อยากผิ้มแม้คว้มแม้พั้นๆพั้นๆตรัวตะคาพั้นขันยายตะคายารุเด็ดเปรมุชิอ่ะเด็งๆเด็งๆเด็ดตัวล่ะเนาะไอ้တော့ตุ๊ยเจ้าပြောล่ะเลยไม่กล้ากูเจ้าเนี่ยกูเรามาลิบะไม่เลยอะไรจ๋าแท้มาด่าเนี่ยอุซุรัวไม่ပြောจินเนาะเวบ่ป่าจินเนาะ ဟုတ်စေတနာဝေဒနာဖြစ်တယ်ဥသောတို့ခုနေနာကြည့်ရင်ဘယ်လိုဘွားပြောရောက်နေလဲဘာကြောင့်ဒါတွေကိုတိခံပြီးတော့တက်ဆွန့်ပြီးတော့ဒီကြားထဲမှာဥသောတို့ခုဘယ်လောက်ရည်ရကောင်းတာလဲဘဘကလည်းတွေ့ရင်တမမဒီကလည်းချမှာဖမ်းမှာရှင်းမှာအမဲတရားခံပြေးတွေပါလေအကြီးဆုံးပုံမှန်နဲ့ဖောက်ခွဲတရားခံတွေပါလေကောက်လုပ်ပလိုက်တာဒါပေမဲ့ဥသောတို့သွားနေလမ်းကြောင်းတက်တယ်ပဲဒီဘွဲမှာဥသောတို့နိုင်ငံရေးခံပ
牛大龙牛一，两个男的要也，谁个谁啊没？牛大一输了，牛大两个一呢，牛大龙牛一，哎，大呢不是说了，以前的铁路不多呢，我说你啊嘛，吃掉了我看啥子不啦？巴黎别过米来了。Now， 你讲小兵的那表没？大陆米流地下哪条？没弄办法呢嘛，现在那个一直骂出来。哥哥不会杀的，对耶！哥哥快多报告你比了。那么现在都的亚洲现在都的来比，官方比来个比了嘛？都杀的，你也有的，老老的，那个一直骂不他妈少天不济呢？还讲呢？哪个讲呢？这个新的时代都的不如俺的呢，这个到那一年个一年提升你的，下下一年别谈路没有对了，再走路都不怕不如俺的呢，下一年说你没来嘛是的，肯有嘛嘞肯有呢，下一年是的，不就跟牛肉不干了，年年一年不得的下一年是的，别那别嘛别别下一年都把都你家了。比利亚现在一定要说你偏要呢，也是呗，不要干的吧，你们找的靠谱的。大妹，到处那不得了，那不是生意哦，老多没说，我到来市里那边，下午当水是吧？不都嘛干了没有？哎呀，那把嘞，这个下雨的，哎，都老下雨呢，都一点不过，没落几家。你下雨的把路来了，该看见了。我嘛阿皮瓜都有些有瘾嘛，毛鸡毛鹅都来，你要去的？快些看嘛，阿六的嘛，阿姑，大妹，哎，都姑，哎，毛鸡毛鹅都来呀，毛鸡我来没有，我毛鸡不？快些吃啊，我们那边都啊冷落落，开始吃鸭骨面了。比如哎嘛，他们当时呀，你比如都拿比鸭肉鸭多阿的，想买点要去的，那买肉没有肉。但我说的面面对屋了，把脚来对了。还得留啊，把姑娘叫上来过。快些买给啥？找到面面阿叔。快些把那个啊，都喝了啊，当当被打入把路说，哎嘛，南北鸡，露露没有？哎，露的毛，露露没有了？没有，妈妈没有。把脚来，对呀，面面对穷，对呀，过年的呀，对呀，这啥扫地木，老干部谁问啥不一样？都啊，都不露白皮皮，下雨的也露露没有。那个人落干嘛来的？大爷们，你白骨嘞？大不了白骨。我手也白骨，冷下雨，没人抓不着嘛。你也有哪点露手印？毛都没露，天气热，露不出去。我白骨来露白，我破鸡我别干来。第一破鸡我熬粥看，我不来皮嘛，八大我干，伢大我干，还有皮哪点露嘛？那面来，阿拉三角呢？那些在都里不露面的里，还这样些的，下下雨的呀，来下雨了，谁敢干的？来鸟下的，你那地呀看雨啊的，看了看谁也露不下来。我把我拉没有，两个又到都比如八台几家。我现在没听露面了，我呢？因为屋里有老板不会，把别来的了，老板不会可以变来的。对他，不是老板不会呢，你。对着心里比说，比如不提路没有了，提路了嘛？那人家也说了，提米靠不要了，提啊了。
ตอนนั้นเนี่ยเนตายากูแหละตีมีข้าวมีเหล้าได้ไอ้ไตตาแหละไม่รู้ตีย่าတော့มั้ยตะนิดจ่อทาบีมาดาตามเนี่ยตะแกสีนิดชื่อแต่ดูเนี่ยตู้มาไล่ไม่กลับกูตู้มาไล่ไม่อยู่ตู้หลุดตู้หลุดไปตู้อ่ะตรงนี้ตู้สิโหดาเสียเสียอีเนี่ยตวาดเด้ตู้สิตวาดเสียล่ะไม่ดี อี้จုံลาโลจี้มาได้กิสสะยะจี้ดิลัวลาไรลัวลาไรตะแกอนิชิเดเสียอีเนี่ยลั้นเบ้มาควัดซวยบีตองซาหนิบะสิเสียเสียอีเนี่ยไอ้ลั้นเบ้อ่ะควัดซวยตองซาเนี่ยได้เสียจี้สิโกตุ๊อ่ะตุ๊ชิงกัดลาอ่ะไอ้เสียอีอ่ะเบ้มาไม่ตวออี้แล้วไม่รู้เนี่ยออกจิได้ไงเยสุรากะแลตีจาตินนั้นเยโล တတတို့မဲ့ခေဆက်ဆက်မြန်မြန်ကိုနဲ့ကစ်တူကစ်ပြိုင်အဲဒါတွေရဲ့ပြောဆိုတွေဘယ်ဘက်ကိုရင်းလဲဘာတွေပြောလဲဘာကိုချပြနေလဲဘလို့ရက်တီနေလဲအဲ့ဒါကိုကြည့်တကယ်ဆရာကြီးတွေကလမ်းဘေးမှာခွတ်ဆွဲနေနေတော့မှဘယ်မှတွားပြီးတော့ပျောဘလို့မလုပ်ဘူးဆရာဆရာကြီးတွေကတာ ไอ้ควัดซวยเนี่ยได้ตะแกเสียยี้สิลาพี่แล้วตรุ้ลุ้ชินะเกษะฤาอู้ต่ายพี่แล้วลาหนิ9ดรินปูอ่ะจัญญันอยู่อ่ะอู้ส่องหมู่ดิคั่นอยู่อ่ะไอ้นี่โหลเปล่าได้สกาฤาโหดีแท้ๆเปลี่ยนบ้านนี่ไม่จริงเนี่ยเฟซบุ๊กขึ้นมาโพสต์เลยเนาะเสียยี้ฤาเบ้มาไล่ไม่อยู่เบ้มาไม่ตัวอู้ตุ๊บตุ๋นนี่ล่ะดาใบแม้ไอ้เสียยี้ฤาคืนลงไม่เอาตะแกตะแกจ้าไก่จุกยี้ฤาคืนลงไม่เอา เออไอ้โหลเสียยี้ดิอ่ะลั้นเบ้มาควัดซวยเนี่ยเสียยี้ดิอ่ะพิษเสร็จตะคู่พอมาบ่าวยิงเนี่ยเบ่แบกกูซ้องไปเนี่ยบ่าดิเปล่าเนี่ยบ่าดิลุเนี่ยมึงรู้เลยดิเมียนจี้จ้ะตู้ล้างเนี่ยเราไล่จ้ะตรุเราไล่อ่ะมึงรู้ด้วยตะไบดิอ่ะคันแล้วไม่ผิดปูเนาะหนองดะแล้วไม่ยะเสียเอาล้าเลยบีล่ะไม่ดิเต้พอช็อตตอกี้กางๆเนี่ยป้วยชาตัดๆดูမျိုးดิ นะโหเนี่ยบลูไลดิเนี่ยปิ๊กกัดไลอโพโพแล้ววนมะเลวอบะบะแล้ววนมะเลวอะมะอะแล้ววนมะเลวอะญ้อญ้อแล้ววนมะเลวอายโหลหาမျိုးดิโหมึงรู้เว้ยๆช่องชี้ได้ยนต์เสียกาวเนี่ยนี่กองจุ๊ทับเผอมั้ยเนาะไหนไงยี้มาเลซาติ้นเลซาไดเตเสียอี้ดิชื่อเดตู้มาย้อมหมูตู้เอาเลยตู้ล้างจองเลยตู้บะตู้ กုံทันซ้ายซ้ายมั้ยผ่ากาวลุซ้ายลุซ้ายมั้ยตะดองซ้ายขึ้นขึ้นนี่มั้ยตรุอ่ะบรู้มาไล่ไม่อยู่บาขึ้นเยิบไม่อยู่บรู้มาแล้วออกจาออกจาเนี่ยกกกุเลยต้อมะยัดดับบ่ลงไม่ใช่ได้แม้ตรุสิโหดาตะแกไก่จุกจีเนี่ยตะคู่ผิดต่อมั้ยลุต่อมั้ยสุดท้ายลาพี่รออู้ไต่ขะซ่าตะแบกขะอ่ะ ไอ้หลูမျိုးนี่ပြောတဲ့စကားလုပ်တဲ့အလုပ်ကိုဒါမင်းတို့အကဲပြတ်ပြီးတွားမင်းတို့အမှားရွေးဆိုတာရှိမှာပေါ့။နေအောင်ကြည့်တော့အူဆိုပြောတာ။တိအောင်ကြိုးစား။ပြည့်တဲ့အိုးကဘောင်မင်မခတ်ဘူး။နော်အဲ့ပြည့်တဲ့အိုးတွေကိုကြည့်ကြ။ပြည့်တဲ့အိုးကဘောင်မင်မခတ်ဘူး။အခုကတော်တော်များများအများပါးစားနဲ့လမ်းဆုံးပြီးဟေးလာဟာလာ กูเฉยๆที่ส่งแยกแยกกันมันกันไม่ใช่ดิอ่ะตลอดจะบาท่อปู่เลยอ่ะดอกขั้วซ้องนี่คุ้มจ้ะอ่าสุญญะสุญญะนี่ผิดจ้ะเอ้อตลอดล้วมมาได้เฉยกันไม่ใช่แต่ปอกหลุเบซาနိုင်ငံยีเนี่ยตอลันยีรู้ขอละเฉยกันมาผิดอ่ะข้องแตกอ่ะข้องแตกอ่ะอกลงเลยอ่ะเอาตันซาตอลันยีรู้เอาตันซาနိုင်ငံยีรู้อะล่ะเว้ยล่ะแกไอ้ดอกนี่กูชุบมั้ย อุโซเลดาญาอุบายอลุษิณนี่ยောက်ไปตรอดีนี้ก็တော့บดุมาพ้าราหมอบูเนาะอุโซด้วยบ้ามะโลอุโซอ่ะพ้ามาอลุษิณดาหมอบูอุโซเล่นน่ะช้องชีดีตะมารีเมียนี่ตะเหมะเตยก็ช่องๆเนี่ยแหละด้อคุบเลยเนาะหลัวแต่เนี่ยมาตึกหลัวอะลาบีโซยงาวดับมีเนี่ยชิดาเนี่ยใบควยคลีนี่แหละซั่วถုတ်เลย แต่မျိုးတော့ไล่ไม่สู้ซวยเนี่ยเมียนน้องเมียนเนี่ยลุ้ดติ้นเนี่ยญามาลุ้ดตัดแต่จองเปียวป่ะ
Allora, uso varo, lei piattane. Che lei vede c'è, mi dà la ma, uso beama, la gami u. Tosa mi si, pa, qui in ema, produzi ma, ba le dopo covu, a ma le dopo covu. Uso lunga sonda, uso e qui in e, a tuene, be anava in quasi, be setta, be io, be mamma, uso menao, mi e mulalo, medi. Ciao mulalo. Medi, medi, alo, medi. E trovo a padalalo, sassa lare, dai da, si no. Allora, lai tai po. Allora, uso va, nenga e tu lai lo po bu, si va e tu po bu, ne ya tu po bu, uso lo sei in ono blu. Se ce ne vora no, ba tu ma di lai di lo in po. Ma lo abu, allora, uso lo a colongan co si vida. Colongan di gaura machide, di letta machide. Di bazaga sabu di gaura di lei. Allora, se ne ha un duabo, ce l'ha un yashin, ti abbi, bamlo. Ma tu ma ho già cantia, bari, mari, appuri, puri, gnori, dori, bamlo. E tu si mamma, usuru, nasa gande yabbi. Duabi, lo acceso un yabbi, ce l'ha, baliva. No, è sudana, brutto e bulello. Che se se pia la gila. Tu e buin, panago, ci lui balaya. E di lì, bione, la gara, a me madolo. Tu mi abbia detto che non sono in giallo. Bravo, non siamo partiti da qui e la gara è tutta in piedi. Bavari, sono in piedi. Ci sono in giallo, ci sono in giallo. Usano, ma non è in giallo. Nota, tocchi, gong, gong, domani. Non sono in giallo, non sono in giallo. Adri, taglia, hai mai like mio lo. Ma ma se da capace, non è in piume. No, piacido me. Se da a sempiete, pomatabro, a sempiete, ha piria liria, so abbiamo usato salto lo ei pieni. Salto lo ei, ma che salto lo ei? No, nico giuria, papio genesolo, in nemiosi, in piodo lupo, qua. Quando papa in lì, da mari, luce nai lude lurida. Ti è un tabro pieno, duro, passino, venni, video. Passino, like video, per te come. No? Passino, venni, viazi, nemiosi, eh? Menga un inè, de get tabro iso e no duro. Passissima, papà mia, porta attenzione tu video. Nesa vive like bot, mesa vi taba su videogo. Hai passato alia babbe nebiazi. Mente awe in PDS su le pilu tabro inè. Perre tabro inè o duro nebiazi ne ciao non lova. Allora, dico giù, allo, c'è lui, soffia bobbia.